Myit mada lam hpe simsa lam hku galai shai wa lu hkra, shagu shaja nga ga, nga nna Wa Sarabin tsun lai wa shi ga, Wa Sarabin Francis kawn, kru lang na International Conference for World Balance galaw ai zuphpawng hta, anhte ni myit mada nga ai hpe atsam dat nna, tatut galaw sa wa yang, anhte a mungkan ga gaw simsa ai maga de galai shai wa na re nga nna, zuphpawng hta sa du ai ni hpang de, shi a laika hte rau saw shaga shana dat ai lam chye lu ai. Wa Sarabin Francis kawn, Hope ngu ai myit mada lam gaw, ndai kru lang na International Conference a matu, grai akru rawng nna, manu dan ai lam langai re ai hpe tsun lai wa ai. Hpa majaw ta, teng sha tsun ga nga yang, ndai zawn lamang galaw ai a marang e, dai ni na numsha lasha ni a masin sanum hpe e hpaw ya lu ai hte n-gun jaw ai lam ni law law, shanhte a atsam ni hpe myit shadut shangun ya ai majaw, galaw sa nga ai lam re ai hpe mung tsun lai wa ai. Bai Wa Sarabin Francis kawn, Cuba mungdan, Havana kaw e, lai wa sai February shata 28 kaw na, 31 shani du hkra, zuphpawng galaw nga ai ni hpang de, Jubili shaning a yaw shada lam rai nga ai, tsawra ai myit, kamsham ai myit hte myit mada ai lam ni hpe madung da nna, anhte marai hkum ngau shagu hta, shing n rai, uhpu uhpawng ni hta byin nga ai mayak mahkak lam ni hpe shada da karan kachyan na matu, jin jin rai ra na hpe laika hte tsun lai wa ai. Shi a myit mada lam gaw, ndai zawn re ai ngang kang ai dawdan ai lam ni gaw, anhte hpe myit mada gwi ai myit hpe jaw nna, galaw sa na matu shadut ya ai majaw, majan a majaw, jam jau hkrum nga ai lam ni kaw nna, tawt lai lu nna, mungkan ga a matu simsa lam hpe jaw ya na, myit mada lam re ai hpe mung tsun lai wa ai. Ndai zawn re ai gaw, anhte hta na diplup disha roi rip ai ladat ni hpe e koi gam kau shangun nna, galoi mung simsa wa na hpe myit mada nna, gwi ai myit hte galaw lajang nna, ladat nnan ni hte rau hpang jahtum ten du hkra, simsa ai lam hpe gawgap na matu, yaw shada let democracy hte shada da ra ai hpe tsun jahkrup nna, galaw sa na matu anhte ni hpe saw shaga nga ai lam hpe mung tsun lai wa ai. Bai Wa Sarabin Francis kawn, anhte a prat hta, anhte a shawng lam hpe e myit mada let hkawm sa ai hta, mayak law law hkrum ai ni yawng hpe karum ya na ra nga ai hpe tsun san lang dan lai wa ai. Grau nna, matsan ai ni hpe shawng, uhpu uhpawng ni hte shanhte hkum shanhte gwi ai myit ni bai rawng wa na matu, karum shingtau ai lam hte lam hpaw ya ai hku, karum shingtau la ra ai hpe mung tsun lai wa ai. Machyi makaw byin ai hte matsan nga ai ni, bai asak kaba ai hte ramma ni, htawt sit hkrum ai hte nga shara n lu ai ni, lu ging ai ahkaw ahkang sum nga ai ni hpe galoi mung anhte gaw madung da nna myit ya ra ai hpe shi hpyi shawn nga ai. Dai rai yang she, anhte kadai mung myit gareng gari n hkrum nna, shada da hkungga hkat na re lam hpe tsun lai wa ai. Dai Wa Sarabin Francis kawn, Madu Yesu tsun shadum da ai ga, nye a kahpu kanau ni hta na kaji dik ni hpe galaw ya ai gaw, ngai hpe galaw ya ai re lam hpe, anhte Hkristan hpung masha ni hpe e shadum tsun lai wa ai. Bai na, Karai Kasang a kasha ni hte anhte hta masha ni a lapran hta kahpu kanau ngu shaga nga ai num hte la marai hkum ngau shagu hpe, Karai Kasang a hkrang nsam hku nna mu chye na matu saw shaga nga ai. Dai Wa Sarabin Francis kawn, Madu Yesu hpe n kam n sham ai ni a matu rai timung, anhte ni hta tawn da ai ndai ga sadi gaw anhte hpe hpring tsup ai atsam hpe jaw da ya nga ai. Dai hte maren sha, anhte ni yawng gaw shada da kahpu kanau zawn rau nga na matu, shaga da hkrum sai re majaw, masha u ga ni a matu, anhte galaw ya ai lam gaw, anhte ni hte uhpu uhpawng a matu akyu hkam la lu nga ai lam hpe tsun lai wa ai. Bai Wa Sarabin Francis kawn hpang jahtum hku nna, anhte ni ndai kasi la shara hpe tsawra myit kaw nna sharin la ga, ngu tsun lai wa ai. Anhte masha shagu, ra kadawn ai myit mada lam hpe gawgap ga, masha u ga ni hpe bai, matsan ai ni hpe karan kachyan ai lam hpe sharin ya ga, bai na anhte a masin salum hpe hpaw nna, masha u ga hpe e shingnum ai hku hkap tau la ga, dai zawn re galaw ai a majaw, anhte ni hpa galaw ra ai hte masha ni a matu akyu rawng hpa magam ni hpe e galaw ra na hpe, chye wa lu na re lam hpe tsun lai wa lam, Vatican shiga dap hta shana da nga ai.